Kiambote, kwa ina onzo ndumba matoko, akitata kimama, iluvene mbote muna kumbo, ya Yesu Kristo. Mono wa mwaneno, mono wa legeno, mono wa pangeno, mono wa kundeno, ngezididia kampasi voto wa moke na kaka, mwamu ndinge twa kikongo, mwamu ndinge twa kikongo, muntu moke na unu, samu ngezidiwa unu, ngodi zanzito ngizi moke na yao. Ngodi zanzito ngizi moke na yao. Ngodi zanzito mpe kaza onzo noko kanti. Ngodi zanzito ezazina kezizo langa ubake into babana baoku. Yeno kikilu ngizi moke na yeno. Diamdianki tutoma monanga ngodi zankaka. Kebezo langa ubake into babana baoku. Unakuma kianki kituzayanga kumama ingi. Taunzankaka ngodi keta zola mwana onkento mwana andiko kanzolele kwa nikikiluko ekuma kekita zayaka na goya ni kazolele kaka ko ndio onkento kanti kavane kuma kikilu kina kya kuma kikilu tumwena vo kanzolele kumna diambu dia diambu kema toma kalanga kusomo na ngodia nkaka kazolele kwa nikaka kwa mwana ni kakwelo ndo anyo mwana kanti kambakili kwa ni diambu ko kamwene kwa nipe diambu diambiko kanti ngudi kazolele kaka ko umwana nikakwelo ndo anyo unkento yeno ngudi zanzitu zampile yongizi mmoke na yeno du yambula ngefu kyokyo diambu lufete vanganga lufete vuandi sango mwana kwa yakala mvandisi mveno malongi umwana ame wewe mwene ndio mwana nkenti yani sompe ovu yani kikilo sompe ovano malongi vo mwene vo ndio ni mwana nkento kagyanga leseko kena kaka ntima ko kagyanga lele ko vo yona mfete vovele bako mwana kwa yakala mokena yani vovavo mwana ame tala diambu ngita mona kwa ndio mwana nkento ngeozolele muno ntimamu kaungyanga leleko ongeye wangu diwawo wa mwana kwa yakala usinga gwa wei kafete kuvovesela vo mwana wake gwavo mwana nkento mpeke kwenda ketoma talavo katoma fionkonono ndio odio diambu mama kavovele yuna didi navo kadina waunako kanti kelukadingi kovo kavena kwa ni diambu ye diambu ko kavena kwa ni ekumako kuzolele kutu kakako omwanako wayakala kasompo ndo ano mwana nkento kwa yeto kutu ngudizo navo tukalanga kuntiza mindele kwa ndonga ngudibe kalanga vo okazolele ko mwana ni yakala kasompa unkento wa ndombe yani kazolele kaka vo mwana ni yakala kasompa kaka nkento mundele kanti ekima keluzayanga kwa ekima luvila kananga vo kentwa mindele ovo mindele miaunzo yao kabenanga se yetoko ba ubena insintao kwa yeto andombe kwa yeto akongo nani otumanga mnakati kwanzo yakala kanti kwa mindele nani otumanga mnakati kanzo mwana nkento yani otumanga mnanzo nkento vovo velevo diambu iwodi fete kadila iwauna vonkento vovelevo diambu kadikadila wauna ko iwauna mpika kadikadila na nkento kavovele diau dina bevangilanga kina yeto ndombe ye mindele nsinta katuna nsinta mosiko katuna mambo pila mosiko vo mwana kuvo yani mosiko ani munantimani vovelevo nkento anya mundeleke kwenda sombo kavena diambu ko ngeye ngudivu andisa yani mokena yani vo mwana nkento mundele utazole kadiambu ko kanti tuzayanga utulanga umnantu wako vo katuna nsinta mosiko ba mama pilanka kabenati nanga yeto mpe akongo yeto mpe andombe pilanka katunati nanga umambo meto kanti engudiza yingi zinatukalanga kwa kuntiza mindele bemonanga vo bana ba ubayakala vo kutufulu kiambo kesadilanga
kezolanga kazolele kutuko vo omwana ni yakala kasompa mwana vo wayetwa kongo vo wayetwa ndombe kazolele uko ye akentwa ndombe nzimbu za yingi bakonda fuasingi bazolele kaka azisumba leko ya yingi ya unzimbi bakonda fuasingi kanti tuvila kanangavo yetwa ndombe tuzayane efu yetu tuzayane sinta mietu kwa yetwa ndombe kwa yetwa kongo nani utumanga mnakati kwanzo yakala yintu adisi anzo yani utumanga yakala yani unovo ntua mashini ntua mashini munzo yakala kanti kwa mindele kamikadilanga mpila yaina kwa mindele mama mpilanka kabikadilanga kwa mundele nkento una yemvovo munakati kwanzo wow vozo lele vo mwana kukenda sompa kako yakala lundoloka kenda sompa onkento wa mundele zayanga upenge ngudi vo okunokala kukala kuvungase mwana kosompele mwana yeto basompa nenevo kunjwa mwana kukuiza kwa kukonto kwa ntango zolele kuiza kwa kukonto kwa lumbo zolele kwa mindele kemikadilanga mpila yana kumindele myayin kebezola kwa ngudi za yakala kebezola kwa ukovo nani ngudi yakala konto kwa ntango kuna njwani kebezola ngao kanti yeto tuzane nevo tuzevo ngudia nzitu luzitu kafuano kini kanti kwa mindele ngudia nzitu unakwa nikaka bonto muntu kwa nikaka oluweke mpe muntu wa mwana ako onkentwa mwana kwa mwana mundele ukubokelela mpe kwa kumnankumbwa kukadia uyuna kwa ubasa ntukila insinta waona insinta idina vo kwa yeno ngudi za maya kala meto kwa yenu ngudi za nzitu keluvangi mama mpile yokovo mwana ko sompelo nkento uvo mwana nkento kazolele ngeye tu kameno ovuandi dio vavana vo muno kinzolele ko nkyadiambu kunzolele ko vana mpe kuma kina kuzolele mwana nkento mwana kukabakiliko kuta kuvana kwa kuma kiasikila ko kanti odinda menekalavo kinzolele ko munadiambu dyanki lukatula ngefu yoyo kadi ediambu luvila kananga vo ngeye ouchido bana bayakala ouchido mpo bana bankento vo mwana kwa nkento vo uta ovangwa kwa ngudi ayakala dyani ngekutonda huko kusala otonda kuzola okutuko kuzolako yenu kutungudiza mpile yoyo lukalanga wana lufuemanga mono mwaname kalindi vangwa huko mono mwaname kinavumune kinu kimoyo kalindi vangwa mpileo kadi mwana tuvanga kuna kwa bankaka ni maompe makutuvutukila kadi ngeye kuzolele ubakento babana bakubayakala kuvo nkonto mwana wayakala ubaka nkento ngeye kukunzola kaka kuvanga kutoluzingu lwa mwana nganivo bilungi vavantia ntoto ketuvangilanga uko vo keluvangilanga uko yeno ngudi za maya kala metu ngudi zetu za nzitu nkumbu kuti yita toma vofa kwani vo ngudi ya nzitu udivano luzitu mwana kuvo izikusonge sonkento ngeyo vuku yangalele yandiko vuandiso mwana vovavo mwane muno ena mbwene kwa ndio mwana nkento wei nge mwenene nda tomatala tomafyonko nona wei kenena ndio mwana nkento vo lulenda vuanda voke lulendi vuanda tomagiuvusa wei kena vana mwana kwa yakala longi dinavo yani mosimpe vo vuende otadi yani vo ete dilongi mpe mama kamvene mundila kwa nidina bikante ya toma fyonko nona kanti kelukadingiko kavena kwa nidiambu ko ngeye kuzolele kaka kutuko mwana ngani kunzolele ko mwana ngani munanzoa yakaladiani kantike kalanga ye kieseko
Diamdanki ngeye ngudia nzitu kukumvananga luzituko kukumvananga umwenanga kaka voboncho kima ketuvangilanga uko ketuvila kanengi kovo yeto mpe tutaguta bana bayakala tutaguta mpe bana bakento omwana mankento vo levango mama mpile yoyo kitonda moko yidina vo yeno akimama ngudi zetu za nzitu yeto mpe tutaguta mbazi pe bositu kumavo ngudi za nzitu za bakento babana betu ketuvangilanga fuyoyoko ngudi zetu za nzitu ngudi ya nzitu zitu kikilumpe ofuanukini idina vo ludivane luzitu lulonga bana luvana malongi kwa bana kanti kwenditulanga kovo vana venanzola ndaunzaka ko mwanako zola kwani onkento ni zola ketuma kunzola kanti omambo nge utavanga twamona kakavo olongo lwa mwana lufuidi munakumakia yetu ngudi za nzitu munakumakia yeno ngudi za nzitu kadina kikilu diambu teko lusoba kikilu bana bevangilanga mama mpile yo lufete soba kikilu diamdanki pasivo obana betu bakalampe kiese bavanga mpe luzingulwa muna kiese yelufufa mulwa onsono onkento vo wizili munanzo yakala jani kafete kalanga yelufufa mukadi nzuwanye yaina kanzwange ngudia nzituko kanzo ya masemekiko nzuwanye yaina yani ofete tuma yani ofete vanga omahonzo kanti ngudi za nkaka zikalanga muno kizolele ko mwana kasompa nkento ndombe kafete sompa kaka nkento mundele mindele bene isitawo mindele yawo isalu yanzo kabula yo mayakala ovolwa lumingu mono mfange isalu yanzo lumingu lukuiza ngeovanga wawo vomge wangu diwele gwana vo omwana kwa yakala utavange isalu ya onto ya munzo yani nkento meza malu vana ntando meza ketavanga kima kadi wawu na sinta uvo yawu kabula isalu ya munzo olumingu lwa luvoya ni nkento vangide olumingu lukuza yakala ufete va wow kina vongeye ngudi wazolelevo mwana kasompa kaka nkento mundele fete otonda kulendi vova diaka diambuko fete otonda diamdanki ngewava video venaki kile ngudi za ingi zivanga mama mpile yoyo mwana ni uwizili kunsongesa nkento vo mama ondo ayu mwana nkento ngitadia yani ondo ayu mwana nkento ngitavaika yani ngudi kazolele ko vo muno mndu mwana nkento kinzolele ko yani zola kaka voatele kwa ya ntalo kinzolele ko kati diambu kuta kunzolela ko kidisaya keneko ele kwa ntalo ke voata ntaunza kaka mwana nganipe sala kwa nike salanga yani mmosuka nuta yosumba kanti kwa yeto ngudi za nzitu kwa yeto ngudi tunazo kuntsiza mindele tuvuandanga tunakikilefu ya mpile yo ya yingi idinavo akimama tusoba ngudi za nzitu lusoba yeto mpe tutaguta vo yeto bana beno tutaguta katukadi wo kakatuvangi dingi mama mpile yo twazitisanga ebakento babana betu mpasivo enkumbu kikilu ya kingudia nzitu ya bake fulo muna luzingo lwetu lutoma sala nzambi kakala yeno vo kutuvana diake mwela ukutuvana diaka mavimpi mbazi bositu kuiza diaka mpasivo tuzavo vela diake kapu kyankaka lutoma sala nzambi kakala yeno yoyo